Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. Tuini August thla ni 7 hrang thuthang thannak kan nei ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share nakin in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. A hmaisabik ah Rihkhawdar ah bom an pal ngah ih nauhak telin mi pahnih in hriam an tuar thu. Myanmar le India ramri Falam peng Rihkhawdar ralhrang sakhan kiangah August thla ni 6 zing nazi 9 le khuai hrawngah tualsungmi in bom an pal ngah ih nauhak kum 2 hrawng telin mi pahnih in hriam an tuar, tiah Zalen thuthang in a tarlang. Khawthlir khua ihsin Rihkhawdar ah thil an zuar ih an tlun lamah ralhrang sakhan kiang ih lamzin sirah zun thawh dingin an feh ih bom an pal ngah. Mipa pakhat kum 39 le a tunu in an ke ah hriam an tuar, tiah theih a si. Bom puak ruangah ralhrang pawl cun meithal in an kap nain an ngah lo. An hriamtuar a besia tuk lo nain thisen a suak tam ih an lung a mit phahphah, tiah Zalen ih tarlangmi ihsin theih a si. Kalaymyo Yazajo khua ah ralhrang pawl in inn 25 hrawng an siatsuah thu. Kalaymyo Yazajo khua ah August thla ni 5 ah ralhrang an lut ih milian an zummi inn an bauh hleiah an urkang, tiah theih a si. Milian an zummi inn 10 hrawng an bauh ih inn 10 hrawng an urkang. Ralthuam tum an kahmi in inn nga hrawng a siatsuah. Thuamhnaw pawl an laksak ih tualsungmi pahnih an that tiin kan thei, tiah Yazajo khuami pakhat in Mizzima hnenah a sim. Tamu peng ihsin Kalay lamah bom thianfai dingin ralhrang mawtaw 10 an feh ih CDF Tonzang, KPDF Kalay pengpi saklam le PDF Yazajo ṭangtlang in August thla ni 4 ah bom an rak puah. CDF Tonzang cun bom puah ruangah ralhrang 50 an thi ih mi 10 hnak ih tam in hriam an tuar thu an tarlang. Ralhrang mi 300 hrawng cu August thla ni 5 ah Yazajo khuasung ah an lut sal ih inn an urkang, tiah theih a si. Hakha peng hmun thum ih kah awknak ah ralhrang mi 12 an thih thu thannak kan nei ding. Hakha khuasung le khualeng hmun thum ih kah awknak ah ralhrang mi 12 an thi. Ralhrang in bu an khuar tumnak hmun ah nasa zetin an kah awk thu theih a si. August thla ni 5 zing ih Hakha ihsin Kankaw lam ih a fehmi ralhrang pawl cu peng ṭhuam pali an thlen ah CNA le an ṭuanpi pawl in an rak kap ih ralhrang mi pathum an thi. Cutawk cu Kankaw le Hakha fehnak zin a si ruangah ralhrang pawl in bukhuar an tum, tiah theih a si. Hakha khuasung ih hrambun Khalaya 266 Byuha kung an kap ih mi pathum an thi ih mi pali in hriam an tuar, tiin mit ih hmutu mipi kilhimtu pawl in an sim. Hakha le Thantlang karlak Timit lilawn tuah dingin Hakha ihsin a suakmi ralhrang mi 70 hrawng le mipi kilhimtu pawl an kap aw bet ih ralhrang mi paruk an thi, mi pali in hriam an tuar, tiah CNA thusim theinak ṭuanvo neitu Salai Ṭhet Ni in Mizzima hnenah a sim. Hakha le Thantlang peng karlak cu kah awknak nasa zet suak bet thei a si thu khal theih a si. Mindat ah pastor pawl ih theihpinak lawngin fang lei a theih thu. Mindat khuasung ah ralhrang pawl cun pastor pawl ih theihpinak lawngin tualsungmi pawl ih fang lei an siang. August thla ni 6 ihsin fang dip khat ah 40,000 in Sanpia veng le nitlaknak lam veng ih um pawl hnenah fang dip 100 an zorh, tiah theih a si. Ralhrang pawl in lamzin dang an hmang. A hlanah fang phurh le a lei khal an siang lo. Atu ah biaknak lam pawlkom ṭuanvo an pe ih fang duh zatzat lei a ngah ding. Asinain inn ah ret a ngah lo. Biakinn ah an ret khawm ding ih pastor pawl ih theihpinak in a ṭul zat an suahsak ding, tiah a Shipyin veng ih ummi pakhat in Mizzima hnenah a sim. August thla ni 5 ah ralhrang pawl in RC biakinn ah fang dip 100 cu a Shipyin veng le Bawatit veng ih um pawl hnenah an zorh thu CDF Mindat in an tarlang a si. A netabik ah ralhrang pawl in Depayin peng ah mi 10 an kai ih khua an ur thu. Sagaing ramṭhen Depayin peng ah ralhrang pawl in tualsungmi an kai ih inn an ur thu tualsungmi pakhat in a sim. Ralhrang pawl cu Inpin Yadin khua ah August thla ni 4 ah an thleng ih Inpin, Yadin le Kainkan khua kiangkap pawl cu helicopter in an kap. Inn an ur ih tualsungmi pawl an kai, tiah khuasungmi pawl in an sim. Tharum hmang ralhrang pawl in Shawphyu khuami U Mu Nyuku an kap that. Kainkan khuami pahnih, Maci Ok khuami pakhat le Shawphyu khuami pasarih an kai. An dinhmun thinphan um zet a si, tiah Depayin peng mipi kilhimtu ṭangtlang pawl in August thla ni 6 ah an tarlang. Kainkan khua an dinhmun a sia bik, hmun thum ih hmun hnih a kangfai thluh. Shawphyu khua ah inn hnih a kang. Inpin, Yadin khua cu ka thei fiang lo, tiah DVB hnenah a sim. Tuihni hrang thuthang than ding cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio ding khalin kan lo sawm. Kan lungawi.